bà ở cuốn đó cả nhà sự thiếu ví chỉ bị xét xong ở cuốn đó đó xa bỏ ra miền và nay xa bỏ ra miền thầm mấy có đôi chìa ở cuốn đó đó việc chụp mà rồi pì nâng cảm vị thi nơi không cảm vị thi à chi cảm cho nó thầm mấy đây bắt đầu lọc cá chương trình bát mà chạy đồng lệch bắt đầu bắt về sau nâng tốt sản nạn ca chụp mối tật chất khá bẹo bọn chụp mối nâng ការអភិវឌ្ឍផ្នែកគំនិតសម្រាប់សហគ្រិននៅក្នុងកម្មវិធីអាជីវកម្មជំនាន់ថ្មីនេះបាទចាអរគុណចាស់លោកលោកគ្រូចាឃើញថាប្រធានបទមួយនេះហាក់បីដូចជាមានការចាប់អារម្មណ៍ខ្លាំងហើយយើងដឹងថាប្រទេសកម្ពុជាយើងគឺជាប្រទេសកំពុងអភិវឌ្ឍយើងត្រូវការធនធានបែបនេះច្រើនហើយមែនទែនទៅអាចថាបេសកកម្មលោកគ្រូក៏ចង់ឲ្យមនុស្សកម្ពុជាគឺខ្ល้ายទៅជាសហគ្រិនច្រើនដើម្បីជាចលករនៅក្នុងការអភិវឌ្ឍប្រទេសចាបទពិសោធន៍ជិត20ឆ្នាំរាប់តាំងពី2006មកហើយលោកក៏បានរៀននៅបញ្ញាបត្រផ្នែកគ្រប់គ្រងពាណិជ្ជកម្មនៅកម្ពុជាក៏នៅបន្តទៅរៀននៅចក្រភពអង់គ្លេសចាគណៈបទពិសោធន៍ធៀងគូសំដែរហើយក៏ជាអ្នកធ្វើការងារនេះដំបូងគេនៅកម្ពុជាយើងចាអាចបញ្ជាក់បានទេជាមួយនឹងឥទ្ធិពលនៃការផ្លាស់ប្ដូរគំនិតនឹងតើតាមរយៈបទពិសោធន៍ជិត20ឆ្នាំនេះលោកបានធ្វើរឿងអ្វីខ្លះសម្រាប់កម្ពុជាចាអរគុណកញ្ញាសុធាវីជិត20ឆ្នាំកន្លងមកចាប់តាំងពីឆ្នាំ2006មកម្ល៉េះដែលខ្ញុំចាប់ផ្ដើមចេញបណ្ដោះបណ្ដាលនៅលើវេទិកាផ្សព្វផ្សាយជំរុញទឹកចិត្តអភិវឌ្ឍផ្នែកគំនិតខ្ញុំហៅថាផ្នែកគំនិតជោគជ័យហ្នឹងឬមួយក៏ជា success principle គោលការណ៍នៃភាពជោគជ័យដែលយើងអាចយកទៅប្រើប្រាស់បាននៅក្នុងទាំងជីវិតផ្ទាល់ខ្លួននៅក្នុងអាជីវកម្មនៅក្នុងរឿងទំនាក់ទំនងក្រុមគ្រួសារផងដែរអញ្ចឹងអ្វីដែលខ្ញុំបណ្ដោះបណ្ដាលរយៈពេលជាង10ឆ្នាំជិត20ឆ្នាំមកនេះគឺតាក់ទងជាមួយនឹងការអភិវឌ្ឍផ្នែកគំនិតអញ្ចឹងបើជាផ្នែកគំនិតវាលំទលាយបន្តិចប៉ុន្តែយើងអាចយកវាមកប្រើប្រាស់នៅក្នុងការសម្រេចបាននូវភាពជោគជ័យទាំងក្នុងជីវិតការងារនិងអាជីវកម្មរបស់យើងចូលជិត20ឆ្នាំកន្លងមកនឹងឯងបាទចាជាមួយនឹងការងារនេះដំបូងហើយក៏ជាគ្រូបង្វឹកចាទី1គេអ្វីដែលយើងធ្វើថ្មីហើយដំបូងគេវាជារឿងដែរមិនងាយស្រួលតាជាឧបសគ្គជាការលំបាកតម្រុំតែឲ្យគេទទួលស្គាល់លោកគ្រូតើវាមានរឿងអីខ្លះដែលត្រូវឆ្លងកាត់ទៅកន្លងមកអ្វីដែលជាឧបសគ្គដំបូងពេលដែលខ្ញុំចាប់ផ្ដើមនោះគឺកាលពីសម័យនោះគឺនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជារបស់យើងនេះគឺមានមិនសូវជាមានភាពទូលំទូលាយប្រមាណតែជាពិសេសតាក់ទងជាមួយនឹងបណ្ដាញសង្គមនឹងមធ្យោបាយផ្សេងៗទៀតដែលប្រជាពលរដ្ឋយើងគាត់អាចទទួលព័ត៌មានបាននឹងគឺអញ្ចឹងវានៅជាអៀតអញ្ចឹងខ្ញុំធ្វើការបដិបដាលផ្សព្វផ្សាយអំពីគោលការណ៍នៃភាពជោគជ័យអាចកំបាំងផ្នែកគំនិតសេដ្ឋីសពបែបយ៉ាងទាំងអស់អញ្ចឹងទទួលរងការរិះគន់ការជំទាស់ពីបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងជាច្រើនជំនាន់នោះជាពិសេសគាត់ធ្លាប់តែទទួលការបដិបដាលដោយឥតគិតថ្លៃពីអង្គការដល់ពេលខ្ញុំឡើងលើវេទិកាបដិបដាលគិតលុយរយៈពេល2ថ្ងៃ3ថ្ងៃគិតលុយអញ្ចឹងគឺគាត់មានការជំទាស់មានការរិះគន់យ៉ាងខ្លាំងហើយជាពិសេសពេលជំនាន់នោះការចាប់ដើមរបស់ខ្ញុំជំនាន់នោះគឺចាប់ដើមដោយយើងក៏មិនទាន់បានជោគជ័យដែរយើងនៅជិះឡានកាមេរ៉ាបាឡែនដាក់ហ្គាសនៅខាងក្រោយហើយឡើងទៅបដិបដាលអញ្ចឹងទៅគេមិនស្គាល់យើងថាមកពីណាយើងមកអួតអាងអីនៅលើឆាកអំពីរឿងជោគជ័យរឿងសេដ្ឋីសពបែបយ៉ាងគេមានគរុកសលប៉ុណ្ណាហ៊ានចាប់បណ្ឌិតមានសញ្ញាបត្រអីខ្លះសពបែបយ៉ាងទាំងអស់ទៅជោគជ័យប៉ុណ្ណាខ្លះបានហ៊ានឡើងមកបរិបរាអញ្ចឹងទាំងអស់នោះគឺជាឧបសគ្គជាការរិះគន់ជាការជំទាស់ដែលខ្ញុំទទួលនៅពេលដែលខ្ញុំចាប់ផ្ដើមដំបូងបាទអាហ្នឹងប៉ុន្តែសំខាន់បំផុតគឺយើងត្រូវតែមានភាពជឿជាក់ទៅលើអ្វីដែលយើងកំពុងធ្វើយើងស្រឡាញ់នៅអ្វីដែលយើងកំពុងធ្វើទើបខ្ញុំធ្វើមកដល់ថ្ងៃនេះហើយឥឡូវនេះមិនមែនមានតែខ្ញុំគឺស្ទើរសោកសាយអ្វីដែលខ្ញុំប្រដៅប្រដាលរយៈពេលជាង10ឆ្នាំកន្លងមកឥឡូវមានការសោកសាយយ៉ាងខ្លាំងមានគ្រូប្រដៅប្រដាលថ្មីថ្មីកើតឡើងមកបាទចាបន្តទៅទៀតចាឃើញថាលោកបានវិនិយោគជាមួយនឹងជីវិតខ្លួនឯងសង្កេតពកដាជីវិតជិត20ឆ្នាំនៅក្នុងការហៅថាបងវឹកក៏ដូចជាផ្លាស់ប្ដូរនៅផ្នែកគំនិតចាអញ្ចឹងនិយាយបានថាតើយុវជនមួយចំនួនសពថ្ងៃនេះកំពុងតែនិយាយថាកោដៅបកគាត់ចង់ខ្លាចជាសហគ្រិនមនុស្សជាច្រើនចង់ខ្លាចជាសហគ្រិនប៉ុន្តែអ្នកដែលទៅដល់កោដៅគឺមានមិនច្រើនដូចអ្វីដែលគិតទុកឯងដើម្បីឲ្យកោដៅរបស់គាត់បានទៅដល់ហើយមនុស្សទាំងអស់សុទ្ធតែអាចខ្លាចជាសហគ្រិនឬក៏យ៉ាងណាលោកចា៎បាទនេះជាសំណួរដ៏ល្អកញ្ញាសុធាវីហើយបងប្អូនទស្សនិកជនទាំងអស់ផងដែរ
sum nốt số thà ta group khné ai khai từ gì xả kinh group khné ai nâng sum rạch cô đau robot chỉ vật bao nhiêu bàn đấy chậm lại được nhom chăng bệnh chết ở ba ngày nít hà mình nốt group khné miên ọc cả smart smart khné tặng ọ miên ọc cả smart smart khné tặng ọ ai thua ở với ban đời khné đang cầm nát sạc đang nộp bao nhiêu pin lên chậm lại đang chậm nấy để dưng riêng chỉ tràn sắp chín năm còn lỏng mau miên group già tặng ọ chẳng hay nâng ọc cả nâng sủng cùng bao nhiêu đi cứ dưng miên smart khné và ban đấy nét để tự đo cô đau nét để ai khai tới chế giả hạ cân chuột chi mình mèn cục khnhi nội tì miết ọc ca đôi khnhi sma khnhi bàn tay nét để tự đo cô đau nét để đừng chuột chi nông sản mình mèn tặng cục khnhi nội tì à sai tới lứa bục cul mình nè bục cul dương mình nè thà ta quan miên ca đại nhà chất ca tăng chất bàn nà ha ảnh nắng đái nhóm bàn đọc và đáp sọc sai mau chỉ tràn sập chân máu nắng chiên đập chân của lão máu nắng đại kim sập sai ông pi cô ca này phep chuột chay nè quát mình mén miên tại chấm nè chấm niếng mở mộc nội tệ quát ạt tệ quát trơi ca cật ta đại kim của buông vào đầu phá lệ phát cùng nết ca chấm đôi tập chặt quát trơi ca nắng bị prop pe đại dương thưa ca pe đại dương prata bát chạ sai cứ vi ạt đôi pan ca chi và cam đại dương ban tạ tài làng thế vì chụp ốp và xạ chụp ca bạn tập chất chụp ca và đá chế chụp ca và cút và chế nhàng khăn à bê nâng cứ trở ca chụm rồi tập chất trở ca cả ta phát cùng nét đại chụm rồi bị khẳng khăn nông trở ca commitment ca đại nhà chất trở ca vì nây trở ca tùm nuôi khó trở sọ bài gia đó để chia cả ta sống khăn để nhà chất xác kê tha 80% rồi nó để bẹp bọn chụm rồi nâng thà táo bục quân mình ai sầm lại chuột giấy rưng mình sầm lại nâng cứ cái này nâng bạn bờ chlon cắt chia cứ một đôi mặt đá bùng vật nọt cùng nứt hai cọ bàn chlon phật nữ hai tha mindset cái đôi chia hai tha comfort zone chia lại từng ngọn nâng ta dụ chân môi đại quạt trang khai chia sẻ cần chia chung hiền cha lục anh dạy bàn tha ta tầm rộm tận đo cô đau chia sẻ cái đó quạt cho lòng cạn chống hiền ở thể thôi môn này chập làm chỉ cả mối có tơ ta miên ở dưới tơ sao mày khá bẹ đại quạt miên là chỉ vật cam trong đài hải ta quạt cô ta miên còn lướt đặc nom cộng cộng bạc ná hay nâng chỉ vật cam quạt bằng man chín năm ai hai thà chỉ vật cam rừng ngoan ban chả khi nhom bờ sân chỉ tẹt tông sầm lúa để cả nhà sẽ thi về xúa thà ca chập đấm đầm bốn quạt tơ ca cả ta vậy khá hơi quạt miền ở chi vực cam hay quạt trời ca vùng rừng mà vậy ở rừng móm chấm nhom chăng là dễ ẩm pi cha chập đam là bổng sân khi nhom có chi xã kren mà nè đại thọp bà chế chỉ tràn khi nhom vậy chẳng tụ bay ta khi nhom chỉ kêu mình đông mình nào kêu mùng vắt ẩm pi phep chục chế ẩm pi cô ca này phep chục chế ca lụa ca đằng nòm cả đời phần tách khi nhom có chi xã kren mà nè đại thọp cho lòng cắt ca bà chế nâng chỉ tràn đối với nè bờ sân chỉ khi nhom miên pel về lia tập lập thoi cày vinh khi nhom đằng thưa khóc lại bị mồn bàn tay ở lưỡi này để khi nhom chăng này nòm chăng bắt đầu chỉ đầm bồn miên tập đầu dụ vật chôn rứ mũi có băng bồn phải chia porat khăm ai dương tu tới đại miên bầm nón nơi khăn ông ca chập đầu mà chi vật cam xôm băng bồn ở nia xôm bồn bồn dụ vật vây dụ vật chôn tặng ó chập đầu mang ở bàn trầm tư chập đầu mang ở bàn trầm tư miên này thà dương tư từ xoay rốt từ tua rốt nữ nữ ở ấy đại chiêm mê riêng nơi xã hạ kênh được hiệp năng rứ mối có cả ta rứ thiết xăm đằng lái đại trăm bách đồng bay thua ở những khai chơi xã hạ kênh chụp chì dương tư chập đam biển năng cùng chập đam đòi ả rõm cùng chập đam đòi khuyên miên ả chì vật cám khuyên kì khai miên hàng bạc hàng đi bạc hàng nó bạc ả chì vật cám dương tư thua đai ả năng dương thua đòi ả rõm đòi tử lộn mũ đòi ạch miên admin ấy không còn khuôn sao tại đó anh đang cứ chi viên đại khát lại nè cứ chập đám admin ở ấy đại mua là than cứ chớ ngày nấy bờ khi nhom ai bỏ ra cái này đang bán cứ nghe xua một phát cứ nghe trăm một phát bằng phôn nào nè bằng phôn trăm đã bay chậm nói bàn này thằng ngày nằng nơi không ca muốn về bằng phôn từ start up chập đám nữa bằng phôn từ ca từ riêng ông pizza gần tập hiệp nằng từ riêng từ hát về chia côn nằng chớ về chia côn đại bằng phôn từ miến rồi mỗi cái ta thiết xong để bằng phôn trời miên nắng từ môn pe để dưỡng chấp đa mà chỉ cam bao dưỡng nó tim mũi bằng phôn trời cá bằng vóc nát cùng đất ở khai tây chiếp nát cùng dưỡng miên nát cùng đất xả cơn dưỡng trong chuột chơi ở vậy mỗi cứ dưỡng trời miên nát cùng đất nắng hai cái ta nát cùng đất chia cái ta chết đã xa miên pa bảy sáu phía rồi từ nắng phía chuột chơi và tí pí trời riêng pí chùm nén xả cơn chấp nát cùng đất xả cơn chùm nén xả cơn hai chùm nén xả cơn vì miên đôi chỉ
chủ nghĩa nếu không cao bằng cao cùng rú ở chi và cam như business model dù tất cả này ca lụa ca cục cồng hệ ranh và thọ ca kiên cố đam tuân dùng mà pra ca đặc nòm ở chi và cam năng sao bẹp giang ta năng đại kim hai thai chủ nghĩa sẽ hạ kênh năng ca chơi rớt thôn thiên mà lúc đó đại cú màu châu rùm năng chẳng chủ nghĩa sẽ hạ kênh phát cùng đất hạ kênh chủ nghĩa sẽ hạ kênh tị bay cứ dân trai ca vô đăng ẩm pi chấp bập ẩm pi rule tha tá ưu tiêu tha dương bậc cụt cái lá mua dương thật đăng pi chấp bập vì nơi nơi không ca lẽ khăn để cả nơi không ca bậc cốt phải chơi anh game này chắc nơi không ca châu tôi bậc cốt châu tôi lên nơi không à chi và cắm cứ dương tơ ca đăng ẩm pi ru năng chắc bắp tơ lóp bằng pun đa dòng mạch dòng máy cứ dương tơ đăng ở gần năng muôn pe để dương chập đam start up mùi mùi à năng nhom chăng vậy bị ta start up năng bà chà ở khơi tha chủng niên nơi không xã cấn hạ bị đôi chim miên phía rồi là mồm này này bàn tay sầm khăn khăng từ lớp phân loại phân loại phân loại tiệt tông từ nắng chặt tạt sát cái đôi chim cầm láng chặt này khăng khăng nòng tay của miên mà nung chỉ tràn đài là quật ai thao ở vùng quê nhà tôi đang đặt luôn ai nơi chậm lại nè phía tràn cứ chân trà đập bay ai quật mơ pi tép của sol sạc đang là bơ luôn ai bán hay quật chạm ở chim cam ấy muối cái thay trâu hay mình khăn pe ai chlo mơ luôn ai dạng nè hay lục nắng này nhom cứ nhom nhom ban này nom thà quật thử tới chlo cắt cà tổ tua cà bật đầu bật đá là ông pi cô ca để phiệp chụp chơi ông pi sạc cái nắng gọi cứ quật mơ thà quật khoa khát ấy kha chúng đập bay chia viên ca vô trở làm pi pro nhom chăng chạy chạy tại đó bằng ôn tu sinh cái chốn bây giờ mình tặng ó ai bán vô bị cái nắng thà อาชีพกรรมได้กีตายในยีธาแปดสเปรย์นังปราชัยนองอยากเป็นใบชนามตัวบ่งนั่งกีตายในยีจังให้จัดสายเงินจังแม่นปีโปรมูลฮัดมุ้ยมูลฮัดสำคัญจมบองมุ้ยได้สตาร์ทอัพเพื่อชานปราชัยนองอยากเป็นใบชนามตัวบ่งนั่งคือดาวิสากาพรฉลามกาซ่อนในทานข้อกาซ่อนในทานข้อขยมบ้านปรกปราในขนมการไปที่ยังซีโอหรือบ้องยมกลองมาได้นักยมในยีธามูลฮัดมุ้ยนั่งคือคือการสอนในท่านเข้าสอนในท่านเข้าอย่างไม่โดยเข้มเลือกติฮอนั่งท่าจ้องเพิ่มเหมือนเนี้ยกวาดเมียนจุ่มเนี้ยจุ่มอันจ้องเพิ่มจุ่มอันมาหอบนั่งยางสตอดจุ่มเนี้ยเชียงดับชั้นน้ำในขนมสันทาเกียในขนมสันทาเกียกายปรามมวยให้เรสซองในขนมสันทาเกียนั่งจุกใจหลับใบแมนแตนให้จ้องเพิ่มจุ่มอันมาหอบดอกปากกายนั่งกวาดเกิดทางไงนาเมื่อก่อนซ้อมลอยบ้านก่อนหนังชุบเธอกายเกี้ยกวาดตะบากอาชีพกรรมคนไอ้จังเดาไปเลยกวาดเมียนลอยกวาดตะบากอาชีพกรรมคนไอ้จือได้ท่าขมิ้นอาชีพการไม่กล้าปิดบางโพชินีธาเนี่ยให้โพชินีธาไหนก่อนบางนั่งเชื่อมติดนี้ท่าใบชะน้ำตะบงไอ้หนังปลาใจไอ้หนังปลาใจอับจึงนั่งพองได้สายได้สายก่อนมีนใต้จุ่มเนียงการจุ่มอันมาหอบปันใต้จุ่มเนียงสหกรณ์ตะเตี้ยได้ยื่นตะการได้ขึ้นใหญ่ไม่งั้นก่อนมีนก่อนมีนหมอให้ก่อนทรอปแต่ทั่วกาเอาเก๋ให้ก่อนมาทั่วอาชีพการคนไอ้จังขนมเนียมเจี๊ยเจี๊ยบุกเล็กบำราคาเอากรมหุ่นเก๋มนุษย์มีพนัดกุมนัดมายางแต่คลายแต่เชื่อสหกรณ์สหกรณ์เกี่ยมีพนัดกุมนัดมายางก็หามันเสร็จนั่งนะพนัดกุมก็เกิดให้ตัวสนะระบาดก้อนนี้จุ่มเนื้อระบาดก้อนนี้มวยเสร็จมาดมเข้าปีบกหลังจังยังตรากาพลักดมมวยปีพนัดกุมนัดเจียนในโยชึกมาเจียพนัดกุมนัดสหกรณ์อ่านนั่งได้จำใบบ่มพอดหายเลือกไปนั่งติดก็ตรากาเรียนปีจุ่มเนื้อสหกรณ์อุติฮอธายังเตยยำยืนยันตัวยำอาหารในโภชนาการมุ้ยเหมือนแม้นได้ซาแต่ไกลนุ่มหอบช่างแต่ปนนุ่มเต้ปนายังเตอไกลนุ่มยืนแต่ตัวบ้านอ่ะแอมบินอ่ะปะระยะกะโจเตอร์วิ่งแต่ตัวบ้านพิบทั่วยังมีอารมณ์รีแลกซ์บ่ายุติศาสตร์ในขนมกาทั่วตีซายุติศาสตร์ในขนมกาลุ่ยยุติศาสตร์ในขนมกากรุบกรองสต็อกกรุบกรองทุนเทียนเหมือนนุ่มในขนมนั่งเสวากรรมในขนมนั่งเฮรันแบบโตสอบแบบยางต่ออ๋อจังเราไปกัดเจงม้ากัดกระทางกัดจงเพลหลบใบในขนมสันทาเคียมุ้ยเจงมาบ่าวโพชเนียทานหนังโจกใจอ่ะเขียนชื่อทาปราใจแปดสับตะการสับไปร้อยหนังปราใจปีพุกัดเมียนใต้จุ่มเนียงจุ่มอันมาหอบมวยปนัดจุ่มเนียงสหเครื่องตะเตี้ยก่อนเมียนหายนามุ้ยพนักกุมเนตบอกกัดทรอปแต่ทัวกายกี้จังกัดแต่ตัวเขาตั้งแต่เรื่องจุ่มอันเนี่ยแต่เรื่องตะเตี้ยเด็ดก่ออบานดังเนี่ยเรื่องเฮรันแบบทกากรุบกรองกาเกียงโกเฮรันแบบทกมาปราปราเรื่องกาบังปนเรื่องกาสับสายเรื่องกาเทวตีซาเรื่องกาลุ่เรื่องกาบ่มร้ากรุบกรองบุกเหล็กนั่งกอดบานดังง่ายๆนั่งกอดจำอันกอดกึศฮะเกหนึ่งตามตีย้ำหมอหกบกกอดผีบัวเกทรอปย้ำหมอหกกอดในขนมสันฮากีเกหนึ่งตีตามย้ำในไรสรองบกกอดปานนี้เราไปเกอไอเตอร์แมนอุติฮะสกอตเนียยังยงบางฮางนะโอเคจำบอลเตอร์สปอร์ตเตอร์มาดองแมน
từ men bạn ấy từ mà đong năng lực khởi lên từ vì vậy vì pro bạn già càng cùi mau về ắt tẹt chật cà tập tay sẽ va cam ắt là o chàn cà riệp chấm đi ắt là o sập bài giảng đó kết nằm lấy thay hua rư mui của ắt miên promotion ắt miên là phết tẹt tiền chẳng về miên riêng chán đại khi nhóm hai mùi kiểm chấp thác chùm niên xã hạ cần entrepreneur skill set hay mùi tiết cứ entrepreneur mindset phát cùng đất xã hạ cần hay nâng mùi tiết đại khi nhóm hai thà chỉ rule chỉ vì nấy chỉ chấp bắp đại dương thật đăng bị hưởng cả bằng pon hưởng fcmc dương thật đăng o năng mà yeah. Chẳng bay chùm nội năng chả bao giấy hưởng xã hạ cần miền này thà cụm mông từng o cúp rương cúp rau cứ bọc cồn mà nè đại chi mà cha chi cam nó cứ tự đằng thằng ngon. Bàn tay sập thằng ấy ở hạ menu ở môi chấm nướng cứ quật nư ở chân lõm bị thang sạc cân nè rosi thom mà đa mà cha chi và co chi và cam chẳng ai ở lục lục group chè chân nói nâng cam tại chấm má hỏi về mặt thằng nè miên chấm nến bê khá quật tập má comment quật thay chỗ chơi cho tập rom tiền nè sơ miên chấm nến tết ta tập má thưa con anh tôi chia sẻ gần nước việt lục bạn đo là bần nào đó hay miền chế độ tranh giang mạch ai chả đôi khi mình vậy mạnh mạnh chẳng bằng ôn bảy mặt tua sợi cái chuyện đó mà hay cái nhà sợi thiếu ví cứ thà à lời ní cứ bỏ sân chỉ khi nhom miền bắc thôi cái khi nhom đồng thưa ở ban lo và sai trường môn vận tải sầm rập à lời ní cứ bật để sợi bỏ nhom ai chạy đồng lại từ đó nè chấm non cái ban môn bắc để chấp đám quạt thở ca cả ta thằng ở nừng cả thở ca liên sốt bản thay nơi thiệp xăm thằng phơi thưa quạt trụ chơi này anh តែបើសិនសំដួលសួរថាភាពខុសគ្នាយ៉ាងម៉េចរវាងចាសក្រិនសហក្រិនចាអញ្ចឹងតែយ៉ាងមានការយល់ច្រឡំបាទអាចថាសំដួលហ្នឹងគឺខ្ញុំស្ដាប់មិនច្បាស់ឬមួយក៏យ៉ាងម៉េចណាមានភាពយល់ច្រឡំរវាងអឺម្ចាស់អាជីវកម្មនិងសហក្រិនភាពណាសហក្រិនណាអ្នកចំនួនទៅទៀតនឹងអ្នកចំនួនហ្នឹងអ្នកចំនួនគឺអ្នករស់ស៊ីហ្នឹងម្ចាស់អាជីវកម្មអ្នកចំនួនសហក្រិនវាមានរៀងសម្រាប់ខ្ញុំអត្តន័យវារៀងដូចថាគាត់មានគំនិតច្នៃប្រឌិតច្រើនជាងគ្រាន់តែអ្នករស់ស៊ីអ្នកចំនួនធម្មតាប្រហែលថ្ងៃមុនខ្ញុំឃើញមាននៅក្នុង Facebook ដែលអឺអាយដាំគៀបកញ្ញារិទ្ធរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងព័ត៌មានគាត់ share ហ្នឹងណាហើយនឹងមានបងប្អូនមួយចំនួនគាត់ share ដែរហ្នឹងគាត់លើកឧទាហរណ៍មកឯឧទាហរណ៍ថាគាត់ share តាក់ទងទៅនឹងរឿងចេកគាត់ទិញមួយស្និតមកឧទាហរណ៍$2ដុល្លារគាត់យកទៅលក់$5អញ្ចឹងគាត់ចំណេញ3ដុល្លារអញ្ចឹងអាហ្នឹងគឺជាអ្នករស់ស៊ីអ្នកចំនួនធម្មតាដែលចង់បញ្ជាក់អញ្ចឹងណាតែសហគ្រិនគាត់ឃើញថាចេកមួយស្និតហ្នឹងតើគាត់អាចយកទៅធ្វើអីបានខ្លះដែលអាចចំណេញលើសពី3ដុល្លារហ្នឹងអញ្ចឹងគាត់អាចយកទៅជាធ្វើជាចេកក្លុកគាត់អាចទៅជាចេកឆាបគាត់អាចទៅជាផ្លែឈើមួយចានដែលមានការតុបតែងហើយលក់នៅក្នុងសន្តាគារដែលមួយចានហ្នឹងតម្លៃ5ដុល្លារតែចេកមួយស្និតហ្នឹងអាចលក់បាន5 6ចានអីចឹងណាអញ្ចឹងអាអស់នេះដែលអ្វីដែលជាផលិតផលឬសេវាកម្មមួយឬមួយក៏គំនិតមួយដែលយើងអាចបំលែងឲ្យវាទៅជា business មានអីពាត់ជុំវិញជាច្រើនដែលពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងគំនិតហ្នឹងអាហ្នឹងគឺសហគ្រិនតែអ្នកជំនួញធម្មតាដូចយើងលើកឧទាហរណ៍ថាទិញ2ដុល្លារលក់5ដុល្លារចំណេញ3ដុល្លារអាហ្នឹងប៉ុណ្ណឹងអាហ្នឹងគឺអ្នកជំនួញបាទចាអរគុណលោកកញ្ញាវគ្គបន្តយើងនឹងជជែកថាតើចាតើដើម្បីឲ្យយើងជ្រើសរើសគ្រូបង្វឹកមួយដែលគិតថាល្អគិតថាស័ក្តិសមនួយជាមួយនឹង Thailand ខ្លួនឯងក៏ដូចជាក្នុងបរិបទបច្ចេកវិទ្យា 4.0 យុវជនកម្ពុជាតើគួរតែត្រៀមខ្លួនវឹកហាត់អ្វីបន្តទៀតចាដើម្បីឲ្យជាការដែលយើងខ្លាចជាយុវជនដែលមានគុណភាពបន្តទៀតចាពេលនេះយើងជួបអ្នកឧបត្ថម្ភកម្មវិធីបន្តិចសិនចាតជាមួយនឹងប្រធានបទចាអតិពលនៃការផ្លាស់ប្ដូរផ្នែកគំនិតដើម្បីខ្លាចជាសហគ្រិនហើយជួបចាស់ជាមួយនឹងគ្រូបង្វឹកចាដំបូងគេនៅកម្ពុជាថ្ងៃនេះចាអឺមែនតើទៅយុវជនយើងក៏ដូចជាអ្នកដែលគាត់រៀនចង់ឲ្យគាត់ចំណេញពេលវេលាចង់ឲ្យគាត់ឆាប់រកឃើញនៅខ្លួនឯងហើយឆាប់បន្តនៅបេសកកម្មរបស់គាត់នៅក្នុងការខ្លាយជាសហគ្រិនតើដើម្បីឲ្យគាត់ជ្រើសរើសនៅគ្រូម្ដងម្ដាលមួយដែលគាត់គិតថាស័ក្តិសមសម្រាប់គាត់គាត់មើលទៅគួរទៅមើលលើលក្ខខណ្ឌអ្វីដែរអឺអរគុណសំណួរមួយនេះកញ្ញាសុធាវីហើយបងប្អូនទស្សនិកជនទាំងអស់អ្វីដែលខ្ញុំអាចឆ្លើយតបបានអាចណែនាំបានគឺថាទីមួយគឺចង់ឲ្យកញ្ញាសុធាវីក៏ដូចជាប្រិមិត្តទាំងអស់អឺយើងត្រូវទទួលស្គាល់ថាយើងអត់រិះគន់នរណាមួយយើងនិយាយជាលក្ខណៈទូទៅហើយក៏ជាការពិតដែររវាងគ្រូបង្រៀន
hay nâng cừu bằng vật khó khăn nè cừu bằng cừu bằng riên cứ quạt miền chậm lại đằng cúa quạt miền cừu rụ cả sao cúa nơi không cá bằng riên nơi ai sả là sả còn phải chia lại bàn tay cừu bằng riên quạt ai mình thọp ăn ở vật to nơi không ai chỉ vật cam rêu mui cỏ mục phải chia đại quạt bằng riên cả tháp bàn này quạt bằng riên phục cài bằng riêng là o đại sao còn miền chỗ này đang có hai miền cụ sao được nhầm dây bánh mình bàn tay cụ bằng vắt cứ quạt cho lòng cắt bí bắt bị sao này ca ăn à, được quạt chạy say này không chỉ vật bảo quạt quạt tư bảo quạt khai chỉ cụ bằng vắt chứ bản thân sầm nối số tha ta dân chưa được cụ bài ná cứ khi nhầm chọn ai bằng phổ này vô bị cô ca tầng pi năng san và chứ bằng phổ từ riêng bằng phổ bản thân chỉ con từ trăm từ ban chỗ này đang tu tới cứ bằng phổ ai từ riêng bị cụ bằng riêng tại bản thân chỉ bằng phổ trong ban tiếng bắt bị sao ăn được quạt chạy say nông chỉ vất hai nâng ca đầm răng tư ca đặc đại ca bằng hai phải từ xoài rọc cru bằng vắt muối đại bằng phổ nào nhé chưa tục chợ lừa quạt ai từ lừa bắt bị sao rồi bỏ quạt mình men tại chuột chế nâng bả chế bằng đai hai mũi tiết dương chưa ca chưa rơi suốt sầm nốt đại kim trăng suốt tập từ bên suốt thay ta dương trăng từ tour bán ca bằng vắt bài na อันเปียวไว้ประเทศอับบัดไอจำนวนหน้าในขนมชีวิตบางยังอุติฮอทาบสนาเชียสุเทวีหรือมวยกับบางโฟนปัจเจียปรัดยังตัวสนิทชนต่างอ่ะจังคลายเตยเชียเนะวิเนยกอ่ะชอบหนะทรอบดอกจุกจีหรือมวยกับเนะเงี้ยชอบหนะทรอบจุกจียังเตยเตยเรียนปิดครูบ่งวักไหนกอดเมียนบัดปิดเศร้าในขนมกาลุอ่ะชอบหนะทรอบรอบสับชนำกับหลงเมาหนังจังกอดดังกับหลงกระเลียดมาแต่บริษัทจะยื่นบางโปรดังนี้จังคลายเตยเจียสหกรณ์โจกเจจังยื่นเตยเชื่อเรื่องกลุ่มบังวักมวยนะได้กอดทรอปบังการหนังดักนอมาชีพกรรมโจกเจนังปราเจรอบซับมันรอบซับมันอ้อรอบมันอ้อกระหล่ำเมาจังยื่นเตยตัวกาบังวักปีกอดกาปรักษาอยู่บอลปีกอดบ้ามองบ้าหายบริษัทเจียยื่นจังตัวกาคลายเตยเจียกลุ่มบันดอมันอาชมรุ่งตะเจ็ดยัยบีขยมเจ้านะบ่าขยมเฮียนถิ่นนี้อ่านขยมอุดบ้านท่าครูบรรดาบรรดาจมรุ่งตะเจ็ดพนัดขุมเน็ตจุกเจยจิตตะซะอ่านนั่นคือขยมเพื่อตั้งปีชามปีปอนผมมวยเมาแล้วหดมาได้แล้วนี้ขยมเมียนบอดไปสาวเจียงดับชามเจ็ดมาเพย์ชามจังบางคนอาชีพรบานมันแมนครุบยางสัตแต่เถื่อมาเรียนปีขยมมันแมนครุบยางสัตแต่เถื่อเรียนปีครูนี่ครูนู้นเลยครูหนีมวยหนีมวยครูบังบอกหนีมวยหนีมวยกอดเมียนจมในคลังระบกอดเมียนบอดไปสาวระบกอดจังยังเตยพิกมวยนาเตยตามเอาไว้แต่มุกจมเนี้ยหรือมือเอาไว้แต่ยังจังบานรัฐบาลยังจังบานป่านี่คือการนายนอมแต่ตรงสำนวนนั่งจังหนึ่งแล้วนี่มีเราให้จับดาวจราอ้นราชาตายในแต่กวาดจังตอนก็ได้แต่มันตอนตอนก็มีเรื่องราวอุปสรรคจราอ้นมีการปราชัยจราอ้นให้ก็มีการบัตรจัดจราอ้นได้ลูกครูบันยกโคลนเองจีมันดูมันได้ยังไงมาท่าจำช่วยสังครัวเกตุไลนั่งไม่ฮะโดยยังจีมันดูมันได้ย่อเรื่องมันได้คลอนไอ้มันดอกปัญหาไอ้จังๆนะจ้ะจังไรแล้วยังไอ้จุยมันดอกบานใต้ดำใบอ้อยกอดนั่งกอดไอ้โชว์รังมอมคลอนไอ้ดอยการเลิกตัดจัดคลอนไอ้เวงตายังมีกิจการจมร่นจัดกอดใบหน้าได้จ้ะด้วยเข้มหนี้ยังคือกอดใจฉลองการกาวเวิร์นพนักคลอนภาษาอังกฤษทำ personal mastery นั่งหรือ self mastery นั่งคือวกเวิร์นเลิกคลอนไอ้เนี่ยแต่งปีเรื่องพนักกลุ่มนัดแต่งปีเรื่องตุ่มดูคอสเตอร์วินัยเอาไว้ได้เชียจัดตั้งสักหนึ่งกันลึกในขนมกาจุ่มรุ่งจักจัดคนเองเอายื่นเวียนเมียนเพียบรังปังไหลนั่งพนักกำหนดยื่นรังปังหมดสวยตัวใบเชียขมิ้นอาชีพการมวยน้าได้รุ่นลูนตาอัตเต้ขมิ้นจุกใจน้ามวยหรือขมิ้นกาสำหรับโกดายน้ามวยได้เหมือนฉลองกัดอุปสรรคกาบตั้งจัดกาประดิษฐ์อัตเต้คือตายแต่ฉลองกัดต่างอ่อนนั่งจังบุกโกลมาเนี่ยตุ่มร้อมตะดอนนั่งคือกอดฉลองกัดอันนั้นอ่อนจังบองโปนองนี่ได้กลุ่มปงแต่จับดาวมาเหลือนั่งดำใบตะดอนนั่งยืนเตรียมครัวหนาวใช่ปีโบยังดังกงช่องการนั้นจะเตรียมครัวหนาวแต่งพนักกลุ่มนัดแต่งกาฉุบมวยจักจักครัวไอปีขังขนงแต่งเอาไว้ได้ยังไฮทาเซลมาสตรีเซลมาสตรีคือเธอเอาเวียยังนั่งเวียนเมียนเพียบรังปังปีขังขนงกรุบภายในแต่งปีลีดเดอร์ชิพเพียบชนะดักนอนต่อครัววินัยตุ่มล็อบในขนงกาเธอใกล้กาไว้มวยบ่าไฮกาจัดใจหนึ่งกรุบกรองรำปีพร้อมมาดูยังอารมณ์ระบบมันดูยังปลายปลัวปีมวยดำหนักกาเติมมวยดำหนักกาจูบเหตุการณ์นี่อารมณ์บอกมาเจ้ารูปเหตุการณ์อารมณ์บอกมาเจ้าเจี๊ยบแซ่เนื้อขนมเปี๊ยะยังกับปง
ប្រជាជាតិប្រជុំនឹងការប្រកួតប្រជែងខ្លាំងហ្នឹងគឺអារម្មណ៍របស់យើងគឺជួនកាលវាស្មុគស្មាញវាគេដែរភាសាភាសាភាសាខាងគេហៅថា ម្ចាស់អាជីវកម្មគាត់ជាមនុស្សម្នាក់ដែលពេលខ្លះគាត់អាចតុនជ្រាយបានគាត់អាចនិយាយមកថាបង្ហាញអារម្មណ៍ខ្លួនឯងឲ្យអ្នកនៅក្រោមដឹងឯងគាត់ជួយគេបានប៉ុន្តែក៏មានពាក្យថាអ្នកដឹកនាំគឺជាមនុស្សដែលអាចកោបំផុតពេលដែលខ្លួនឯងត្រូវការការប្រឹក្សាយោបល់ត្រូវការអ្នកដៃគូជជែកគឺយើងពេលខ្លះក៏យើងអត់អាចហើយក៏មិនអាចនិយាយវិភាពខ្សោយខ្លួនឯងទៅប្រាប់អ្នកដទៃបានដែរចំណុចដែរនេះគឺចាត់ចែងការយល់ខុសឬក៏បែបណ
bắt đầu từ lơ mà trả chi vật cam này phần đấy bắt đầu từ lơ bộc cô xa thiên là nã đại quạt trong từ tổ chức trên nông chi vật bảo quạt phần này ai kê tầm đẹp tầm đóng cầm cô xa chi vật cam rừng mũi có rừng hải đại vật thổ dân từ phần này bản thân sầm núi xuống tha đại tu sơn nã đại kia này dễ than nẹt đất non mà chi vật cam cứ quạt chiêm mà đủ ai cáo quạt ai đất non ai cục cầm nghiệp bán phần này đập peeled miên pành ha quạt mình ai này dễ bản tranh tự bán quạt ai cáo nó không kết tha mình mẹ này mình bật chẳng để còn tai nẹt để tới ai mưa khơi chẳng bàn tai quạt mình ai cào để bàn tai sầm khán xuống tha ta quạt trơi tại này gì tai quạt này gì tới căn này na kê này gì tới căn này na chẳng quạt trơi rồi mentor nó mình đi thằng này bao đồng bộ miến rồi mũi cò đại cù na mũi đại quạt tục chật hai đại si chẳng quạ kia chẳng miến ưu tiên họ thằng nhom chơi chơi TV chỉ mentor bao nhom chỉ nạp bao bậc sa giờ bao nhom giờ chỉ riêng cho bao bao nhom cho miệt bao bậc sa chơi riêng nhom rồi mua cả phá phá này cả bán này rồi mua cả tiếp chiến cả bán này mình chỉ phải hai thì đôi khi nhom chỉ mỗi phải gì bao nhom phải gì bao nhom ai quạt ai chỉ mentor bao nhom ai chỉ đại cù nơi không cả bậc sa giờ bao group pe nơi pe là nhom miến phải hai rồi mua cả mình cho bạc lại nào mỗi khi nhom bao nơi phải hai nó tại ai quạt bỏ nơi cùng đất nó tại ai quạt hai ai quạt chơi mà khi ông vinh thật ta bị quạt mưa khơi dạng mạnh dù các loại khác dương đang tha thở xem nhảy chân chân dương ắt cho bạn luôn ấy dù các dương ai quạt mưa mà trung thay tiết chân khi nhóm đường phe để giờ bao nhóm tay chỉ đại cù đờ chân sinh chỉ mỗi khi niệm mà bén quạt đạp tại vì nhóm có đạp bị quạt này chân dương tơ rộng nồi nam mà nét đại dương tục chất đại dương ai gì vậy à vậy đại dương bành hà bao dương tại ai quạt hai dương cho ba tha sự tập hiệp chân mà cha chỉ cam đây nét đặc mua chấm luôn này quạt đã hiên này dễ tới vì vô quạt feel thả ắt safe này dễ tới kiện đăng chấm lại sao ấy kia ai mưa gì quạt thì còn quạt mình chẳng có ăn gì khi nhóm mà lúc khúc này này nát có miên pành hà này này nát có chụp ca bật chôm cả bạn thực chất rưu prà chơi đòi bật ca nào mới phần ta dương chưa được à quấy đại dương này dễ à quấy đại dương mình này dễ này nát đại dương ai này dễ tới chấm mới này nát đại dương mình này dễ này khác cứ quạt bờ sân ao nhóm ao giờ bao khi nhưng ai dụ bảo thật trừ tài chứ rứ nét đại dương này dễ tới nó đau ý prong và chặt bằng phật dương cho ba tham nhạc nó dương dễ tới cứ quạt sắp đập dương hãy quạt châu rùm chùm này chui ao dụ bảo hãy chọc thầm vân năng tại mà chùm nôn tiết cứ ớt đi dương không dạy hiện dễ thật phía chán ớt đi mình mẹ mình dùng nó cứ phía chán ớt đi cả nà dương dễ tới quạt quạt đăng hướng quạt đăng chùm này sai bấy quạt dễ bị môi tới môi bị môi tới môi bị môi môi thua ai bạc bó tật đó rút phiếp này cả đất non bảo dương ít tiền bồi bảo dương nâng chia bị xét nâng không chịu cam bảo dương phong này rồi chung ca tới đó còn đăng hưởng dương trở với hãy sớt còn lên họ xin bảo dương còn lên tụm lại tụm đông bảo dương tiếp còn thả bàn này chứng từ chưa được mentor rồi mua còn nẹp rất sai bảo đau ý prong bảo giặt bằng phật khơi tha bảo bị sao lục cái này vô chơi từ kháng cai bảo tê trả ơn hay còn miền đại cụ chịu cam chịu bảo tê nó trả lại ta cam chia dương ai bên sân chị dương thì tháp chọc covid đập bùn ấy vậy với dương thực không thành năng xa láng chỉ muốn nên bị sai xem tại dương cô từ miền cùng ru và chịu cam bài nào đã đập bay bận thay dương miền thôn thiên hết dương miền bài phai bài không ai vậy cô dương cô từ bận thay cùng ru và chịu cam mấy đập bay mới tới ở cảnh tại sao thành phim kết tha bộ sự map tu sửa bao nhiêu mất nè cùng rú ở chi và cam muối đại xã gần cục kia trâu miền cùng đất chân này và đất nông ca ra chân nà bằng cả làng màu nắng cứ trâu thua mấy ở chạ tranh pí ở với đại dương hai tha sầm một cái hòm ca của cụ bị chơi nè cùng rú ở chi và cam nó trâu tại miền phía khâu đại bị kề đại dương ai cắt chấm này tiệp xa ban thông tổ lồng tổ lề đại dương trời riêng đi dài nhà năng luôn chẳng nhom phong đại đại nhom nơi ta bản to xoay riêng sâu nơi không ca ra chân nã cùng ruột chi và cam năng cái áo pí khi nhom bắt đầu phải đà năng chẳng bà sân chỉ xua tha hướng chọc covid dương của mình năng tha chọc pelna đại bàn tay khi nhom kết tha tụ bay tha chọc mạch cả đại bàn tay
rừng COVID-19 nó bị nơi tại ai chỉ này mùi nơi không chỉ vật bao dương bà to đã tiết cả thả bàn này bà đã lấy nó dương xoam cho bụi nâng nâng vía ta hơi chẳng chẳng dương dương sư thằng mình chăm bạch này dễ bị rừng COVID tiết tiết bàn tay dương trong này dễ ông pi à chi và cám cùng rùa chi và cám muối khi nhóm kích tha ở quay đại khi nhóm trong này nóm pi ni cứ khi nhóm kích tha giả cái đơn rừng mùi cả cụ bật đọc bà đã tiết tiết kia này nóm chẳng bà đã khi nhóm trong này nóm pi ni hai khi nhóm trọc này nóm dễ chẳng hai khi nhóm trong sẵn cót thông ngôn pi ni cứ trong này tha à chi và cam tặng lại nó cứ mình miền ấy chạ ngay pì phải là tập hóa rồi sẽ vả cam mẹ này phải là tập hóa sẽ vả cam phải là tập hóa sẽ vả cam phải chạy cả về chia ăn miền ấy chạ ngay bị nắng này ban tác cũng rú à chi và cam rú mỗi cái yết là sao à chi và cam mỗi đại khi ông trong này nói cứ tha chụp ai bom ôn ở nia đại chi mà cha chi và cam rí sao cần thay nè chụp ai bắt đau chụp ai bắt đau từ lứa tai phải là tập hóa là ó rư muối có xây và cam là ó chụp ai bắt đau từ lớn nằng tai nghĩa mà bắt đau từ lớn giúp từ xa nơi không cá nuông phải là tập hóa này ở từ đau đây nè prapra miền tây thay giúp từ xa nơi không cá lụa giúp từ xa nơi không cá đất chun chun từ đau đây ở tị để chun nè prapra này ở vía ở cha ở vía bờ sân chỉ dương trăng vị để dốt á ông mà thao vị để dốt cùng vị này dốt tài lơ ca nón là tập hợp là o tài vị này dốt tài lơ ca bằng cách propon chạy chạy ở ban là o đánh khó khó đánh bị kề tư bản à nắng đại viêm miền đại dương của xoay dốt lại nè chẳng là kim trăng rụm lắc lao với thằng chốt áo tài lơ là tập hợp là o đi sao o mình mến sầm khăn này nè viêm sầm khăn phân tay à nắng cứ kề à nè ná có ai hổ ban đây là tập hợp là o sẽ bà cam là o phân tay dốt tài sa nắng không ca lụa nom tụm nính nè nom phải tụm phải là cắm nè tao đây nè prapra nè ở ban tụm lủng tụm lý hơi cha việc khóc đách bị kê việc miên phải sất tập hiếp anh nâng đại sạ trên thở kịch lại nè tam ở cầm nốt ở bao lâu group to kịch ha giờ tao sạ nâng dương thôi bài mà chả ai chạy một lệ nè chỉ bị xét đại dương này vậy ông pi phải chạy cả về chia nó bị vua lấy nước ấy gừ lưu phải chạy cả về chia xong bay tại dương nhằm mà hôm nắng chẳng còn bằng ấy nhằm nắng chẳng dừng lại chẳng từ phụ gì thì thả là lợi nắng mà đo mà cao bên tay phía trên nhom mũi phe là gì bao nhom à lợi này cứ nơi te ở trong bệnh miền mệt cả bán bị muốn mau dừng bỏ bạn nó không ca rồi mệt rồi khục chậm nhẹ chậm ăn mà hôm ấy nắng bị à lợi nó dừng ở trong bệnh cả bán này khi nhom dùng mũi quạt mũi côn nó te chuông ca dừng quạt là chạy ẹp còn mỏng khơi ấy chẳng nhẹ đây bằng cách system nó không ca đập nòm tùm đỉnh như sẽ vào cam đấy quát mình men chỉ nhẹ chấm ăn mà hộp để ở cha để một cái tại quát miền việt miền à platform về tất cả rứa system propon này cả nắp chỉnh chu này cả chai chai này cả sập sai đó ở cha nết để kiêm trang để vậy nè tại năng cha alo cái này tôi sang tập về lấy dương miền mình chả ăn chả chỉ môi sầm nổi trong cầu ấy sập cho môi năng sao mai phải chạy bị chia này đầm bay ở dụ bị chôn cam mà chia dương phần răng sao mặt tập luôn anh bật tham ở miền côn lập hiệp chà vậy mà tha bờ dương cuộc bị chơi nước hàng cài bờ tây dương ngọt bờ rộng tây dương có được bùng rực bạn nào bờ thành tiệt chà à vậy được khi ông trong trai trai nơi này thì trong cài này thật đó bom ồn bị chơi bọt cầm bị chơi bờ dương chỉ bị xét dụ bị chôn cho nón cài xả cơn tèn tèn đài nâng chập đam nâng cục bùng tại đồng nai ca hơi ní cứ khi ông trong ao nghiện màu phát đồ phát cầm đợt mình tách mà phát cầm đợt mình tách lên chụp và cắt ở chi và cắm hai cà rốt xì mũi đại đôi kề và cút và chơi như mũi kề khơi cái bạc ấy như tập bạc năng khơi cái bạc ấy tập bạc năng chụp phát rốt phát cầm đất lại năng và nó nghĩa mau xoay rốt chầm này đang nơi cả ta từ bay để khi mà dễ nó áp vì vật phát cầm đất xả cái đó áp vì vật riêng chầm riêng xả cái đó mình thay phải năng riêng vì cho bắt tổ lọt nơi không ca thui chầm đuôi năng hái mau xoay rộng thật ta ở quấy đại chiếc cùng nít rồi bọc luôn ấy nhé nơi khăn ông ca bằng cách đại chi và ca mũi đại khổ đại bị kê dương riêng là nắng vinh cùng tới tam kê cùng khơi kê bạc phô trình địa than dương tập bạc đai cùng khơi kê tập bạc ở quấy mua dương tập bạc đai sản lón dương tập bạc đai ấy bạc được cho chân tới dương ạc đắng này kê ạc đắng này thà kê cùng phung kích ấy chung ca ta ở quấy đại kê cùng phung thưa mình mến kê thưa ở nắng đầm bay tụi tôi bán pháo biển nắng vì miền ấy bị hàng cao nhưng tiên ủ tiêu đó khi nhom bật đầu bật đá chăng nè khác mau chập đầu mau bật đầu bật đá đôi khi nhom chăng đây tại tầm bất khi nhom mình men do chip ca bật đầu bật đá nên thôi chỉ chip bật trăm chỉ bật bọc khi nhom nuôi tê chăng khi nhom còn tại bật đầu bật đá đầm bay ấy đầm bay
chỉ passion bỏ nhóm nông nông ca chạy làm lại ta đó bị chia bỏ tham ái dưng và chỉ passion bỏ nhóm nông ca chơi rum chậm này nông ca phát đôi chỉ vật bỏ này là tê tại khi mình men chỉ chip để khi mình rock chậm nổ ban mau biển nông thôn miền ban ở tê miền khát phong khát mà chăm khát buồn trầm mờ buồn đập mờ này chẳng phong vậy từ chẳng chốt từ tụm lót nữa không ca từ thoát bị kê thoát chậm lót bị kê mau vô mau cay cho này tí hay thương buộc quất bị chơi mười cái đấy dương ảnh nắng kêu dương mình hay than xã hạ kinh đầu vây cha xã kinh chụp chơi nữa thế dương ảnh khi ông ảnh này nòm thì tại nghĩa máu liên sâu bị xã kinh đập phết rồi hay prapra cũng đất to luôn được bao dương nữa xoay rọc mưa thả ở cả ở quấy đại dương cũng bung tại miền nơi không tập tiền không ai bao dương tập tiền cam chịu bao dương chưa bị xét trong số máy covid ní đại dương cũng bung chụp tập tiền nữa đại bị phục lốt mình toàn bao chậm ho chẳng dương dương đo à ca kết bị rương cài vật tế phần này dương mà đau từ lơ ca áp vì vật thôn thiên đại miên nó không sọc sạp vật thổ thiết đau đại miên nó không sọc sạp tiệp xa đại miên nó không sọc sạp vật tập hào à vậy vậy đại miên nó không sọc sạp ba nhà ha đại cũng bung ca lang nó không sọc sạp rốt đồng nó sai chun đo bộ quát đo là tệ để chun cô đau bao dương ảnh năng ấy vì đại viên năng khai thì chỉ và cam mối để chụp chế để sầm rập xã kinh đất tây tiệt tăng ở bằng này จ้ะจ้ะอรคุณจ้ะโลกเกียรติยศสาเปเลยยังบ้านดอลหายจ้ะในខ្ញុំក៏សូមជូនពរការតែជោគជ័យនិងបន្តជាមួយនឹងបេសកកម្មសម្រាប់កម្ពុជាយើងថែមទៀតទស្សនវិជ្ជជនជាទីមេត្រីអាជីវកម្មចំនួនថ្មីចាក៏សូមអរគុណដល់អ្នកឧបត្ថម្ភកម្មវិធីខ្លាំងមែនទែនគឺសាលារៀនវេស្លាញនិងសាលារៀនណតស្លាញដែលមានសាខាទាំងអស់គឺរហូតដល់11ចាគឺវេស្លាញសិក្សានៅ3ភាពជាអ្នកដឹកនាំអរគុណដល់កម្ពុជាថានសុខជាគម្រោងអភិវឌ្ឍរបស់លោកអង្
អរគុណហើយកម្មវិធីយើងក៏មានការសហការផលិតដោយសាព័ត៌មានថ្មីៗនឹងវិទ្យុ FM 102ក្នុងមួយសប្តាហ៍3ថ្ងៃក្នុងមួយខែ10វិក្កាមជាងចា៎អញ្ចឹងខ្ញុំសង្ឃឹមថាលោកកញ្ញាយុនឹងជើញចូលរួមនៅវគ្គបន្ទាប់ចា៎អាចទាំងឱកាសក្រោយបន្តទៀតចា៎អញ្ចឹងពីកម្មវិធីអាជីវកម្មជំនាន់ថ្មីសូមគោរពជូនពរឲ្យទស្សនិកជនមានសុខភាពល្អសំណាងល្អនិងទទួលបានជោគជ័យគ្រប់ភារកិច្ចការងារពេលនេះនាងខ្ញុំសុងសុធាវីនឹងចា៎លោកក